Al-afatul khamisatu asyara al-ghibatu. Artinya, bermula kebinasaan yang ke-15 itu, yaitu berghibah, menggunjing akan orang lain, yaitu hukumnya sangat dicela oleh syarak, lagi sangat ditegahkan oleh agama, seperti firman Allah Ta'ala, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu." Mupat berghibah ataupun dalam bahasa lain peugah keu gob meukeue ataupun meulikot. Membicarakan tentang orang lain, baik secara terang-terangan di depan yang dibicarakan ataupun di belakang. Nyang tapeugah nyan baik berbicara di atas kebenaran tentang seseorang ataupun fitnah adakala berdusta terhadap berita terhadap orang lain. Na izin po ataupun hana izin. Kecuali meunyoe ka dipeuizin nyan na syarat-syarat tertentu, baru hana geukheun upat. Tapi meunyoe jipeuizin, tapeugah lé geutanyoe kon lagée keujadian, hana geukheun upat, tetapi geukheun deungon fitnah adakala namimah. Peue huköm tanyoe peugah keu gob? Peue huköm tanyoe taceritakan tentang orang lain, baik di depannya ataupun di belakang? Haram. Kiban pandangan syarak, geuteugah sebagaimana dalil dalam Al-Quran, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, peue neupeugah lé Allah, "Jangan mengupat oleh kamu setengah kamu akan setengah yang lain. Adakah suka seorang kamu itu bahwa kamu memakan akan daging saudaramu yang telah mati, maka benci olehmu akan dia." Jadi, nyang neupeuseubut dalam Al-Quran, "Wala yaghtabu ba'dukum," jangan berupat oleh kamu akan temanmu ataupun saudaramu. Adakah kamu mencintai, menyukai, senang di antara salah satu kamu bahwa kamu memakan akan daging saudaramu, padahal dia telah mati? Fakarihtumuhu, maka benci olehmu akannya berghibah. Jadi, nyang dalam Al-Quran, nyang neupeuseubut han geubri upat ureuëng maté. Ha? Meunyoe tacok huköm lam Quran, meunyoe dali langsong ngon puna ni, ata nyang na dalam Al-Quran, dali secara zahiriah, berarti meunyoe ureuëng udeb jeuet. Nyang meunan keujadian. Padahai pane lagée nyan. Nyang keuneuk peugah, jangankan taupat ureuëng nyang ka maté, jangankan taupat ureuëng nyang mantong udeb, ureuëng ka meuninggai. Hana lé gobnyan inoe lam donya nyan. Gobnyan ka geuwoe bak Allah. Tapeugah keu ureuëng nyang ka meuninggai. Man pakon meunan keujadian peumahaman jih hai meunoe. Meunyoe teukeudi tapeugah keupada ureuëng laén, ureuëng nyang tapeugah nyan hana beungéh, mantong udeb, sang-sang ka hana peue-peue. Putra ku, ha, hanjeuet. Keucuali talakée idin tapeugah bak po, bak po nyang taneuk peugah. Untuk ureuëng droe neupeugah keu lôn, talakée idin. Ha. Man tapeugah taga dari akibat. Ha. Meunyoe teukeudi peugah meulikot, taupat. Meunyoe tapeugah ata hana gét, mupat nyan, óh lheueh nyan nyang ka lheueh tabeuet ilikot, meunyoe teumpat nyang tacerita nyan dapat membawa aib orang lain, berarti tanyoe ka tabuka rahsia geuh. Ka meutindih-tindih, puna nih larangan bak geutanyoe. Makanya Allah Taala neupeugah, nyang gét ka piôh keudeh, fakarihtumuhu. Berhentilah. Makna benci olehmu, jangan kamu merasa senang dengan membicarakan orang lain, walaupun orang yang kamu bicarakan dia telah tiada. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng ka mantong udeb, berarti, ha, hanjeuet. Ma ureuëng ka meuninggai, hana geudeungoe lé keudroe. Dah hana mungken geudeungoe lé nyang tapike lé geutanyoe, leubeh parah lom. Hana pat lé talakée meu'ah, hana pat lé talakée amphon. Ganjaran rayeuk, balasan di ateueh keusalahan nyang tanyoe peulaku dalam dunia, berghibah, nanti pada hari kiamat akan terlalu besar azab Allah Taala kepada ureuëng nyang berghibah dan orang yang mendengarkan ghibah. Adakala ureuëng seudia panteue ghibah. Kenapa panteue upat? Entah. Panteue nyan dalam gampông tu. Biasa iduek panteue nyan yue bak jambée, ataupun yue bak magau, yue bak limeng magau. Adakala yue bak u. Adakala pat-pat lé bak seurayueng. Memang panteue nyan di teumpat peugah keu gob. Nyan sira-sira, jampi-jampi, lincah-lincah ka na inan. Ha. Asai ureuëng trok keunan, hana empat duek dong. Ha, nyan ban mangat bak peugah keu gob. Ureuëng po panteue hana ginan, cuma gobnyan meunoe, teumpat nyan, teumpat gobnyan, lampôh gobnyan, geuteupeue lé ureuëng po panteue nyang bahwa ka dijadikan sebagai teumpat untuk peugah-peugah keu ureuëng. Hana geutham nyan, nyan gobnyan teumpat. Nah, na ureuëng ngieng, ureuëng lewat, si ureuëng peugah keu gob sama. Geukheun lé ureuëng nyoe kan tameuupat, taproh hai. Hai peue rhot nyoe taproh hai geupeugah. Ha, kan tameuupat nyoe, putra cit tapeugah keu gob. Ha, meunyoe meuupat nyan meuri brok that. Ha, hai bék neumeuupat, hai buleuen-buleuen Ramadhan. Hai nyoe kan tameuupat. Tapeugah. Tapeugah lagée na. Tantang muphom geutanyoe, peugah lagée na nyan kon upat, peugah lagée na nyan keu nyan upat. Membicarakan sesuai dengan kejadian kepada ureuëng laén, itulah ghibah. Tapeugah keu gob kon lagée taeu, kon lagée kejadian nyang sebenarnya, nyang geukheun namimah. Nah, meunyoe teumpat nyang tapeugah nyan, ureuëng nyang po masalah, bak jih jeuet, tapi keuluwarga han jeuet, nyan han jeuet. Semoga Allah Taala meubri peringatan kepada kita. Nah, tentang masalah ghibah, langsung geutham lé Allah Taala, langsung geutham, dali nyang na dalam Al-Quran, nahi, tidak boleh, apapun alasannya. Ilée nyang pertama, nahi, neularang. Jangan. Jangan berghibah. Maka adalah Allah Subhanahu wa Taala maka adalah menyerupakan akan orang. Maka adalah Allah Subhanahu wa Taala menyerupakan akan orang yang mengupat akan orang lain seperti orang yang memakan akan bangkai orang pada pihak haramnya. Dan kejinya, dan kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nyoe bak ayat nyoe lom terpahami daripada ayat, "Ayuhibbu, adakah kamu senang? Adakah salah satu kamu itu senang bahwa kamu makan akan daging saudaramu padahal dia telah mati?" Nyan putra muphom, tamupat ureuëng ka meuninggai nyan secara zahiriah. Tetapi, neupeusama lé Allah Taala, rot sama-sama brok. Ureuëng mupat lagée tapajoh asoe gob, tapajoh bangke ngon. Tabeudôh geutanyoe tamupat. Kiban hi huköm mupat nyan? Seolah-olah na ngon tanyoe nyang ka maté, tajak kueh manyét balek, tacok asoe, tapajoh, tapleueh gaphan, takab asoe jih untuk tanyoe jadikan sebagai santapan ataupun makanan. Han, mupat lagée nyan lé. Dubna desya, dub desya pajoh manyét. Bék ilée tapeugah tajak pajoh bangke ureuëng, bangke binatang, dah nyan pajoh. Khem. Meunyo jameun beureuji-beureuji nyang ureuëng mupat nyan, meuri ju keudeh bak bangke ho nyang geujak, beureuji. Ha, man lawét nyoe pakon hana lé, lawét nyoe hana mubée lé bak idong, tapi mubée di lewat. Ha, maksud jih dibenci lé ureuëng. Ha, dibenci lé ureuëng nyang memang hana rhot lam golongan nyan. Meunyo bagi ureuëng nyang galak mupat, ha, tenang tu. Ha, seolah-olah engkau itu sedang memakan daging saudaramu. Ha, huköm pajoh bangke hareuem dan keji that-that, meunan keuh huköm mupat juga haram. Ha, semoga geutanyoe beujeuet keu pelajaran, beujeuet keupada peringatan, bék sampai lé geutanyoe teumasok dalam kawan manusia, dalam kawan ureuëng, leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan, membicarakan kekurangan ataupun kelebihan nyang na bak ureuëng laén, bah meunan. Nah, kiban? Bak soe tapeugah? Tapeugah-peugah. Kan bak jih tapeugah, kan bak po jih, ya. Ha, cabeueng limeng lôn, itamong lam lampôh droe lôn. Oh, berarti parah lom. Lôn kupike cabeueng limeng, kon, eh? Ipeugah rumoh lam lampôh tanyoe, ha? Hai, hai, seurayong nyan ka rumoh, ha? Ha, hai, taloh seurayong nyan ka meudoh rumoh, ha? Ha, jeuet. Tapeugah treuk, ngieng. Ha, tapeugah bak po seurayong. Ha, nyan, ka ngieng peue ka peugah kah nyan. Tampông rumoh kah lam lampôh lôn. Ha. Mai kheun lé ureuëng po seurayong, alah meuseurayong pih, tantang na keunong rumoh droe. Tantang na keunong ulée ni pai langét meugantung keudroe. Ha, nyang meugantung di langét sama dengan bék rhot lam lampôh tanyoe, di langét jih gantung. Peue huköm tapeugah bak po seurayong nyang ka ngieng kah? That bék meunan. Peue ka dari seurayong panyang that nyang ka rhot lam lampôh lôn. Hana ilakée jih hana sapeue-sapeue. Bak droe tapeugah, nyan peugah bak droe peuingat, upat. Nyang geukheun upat nyang tahôi ureuëng, soe nyang lewat, hai neudong ilée, peue, deungon pai peugah seurayong. Lewat keuchik, tapeugah bak keuchik, hai keuchik neudong ilée, putra, miwa, deungon rakyat droeneuh. Ureuëng gampông droeneuh, kiban peugah rumoh, tadi seurayong lam lampôh lôn. Nyan até rhot barang-barang kapu. Ka keuh ateueh lôn ju, pokok rhot ujeuen. Rhot tupok ateueh ubong jih, nyan rhot tupok nyan keu leubeh rhot lam lampôh lôn. Nyan upat. Nyan meunyoe peugah bak keuchik, peugah bak po nyoe, peugah bak po jih, soe nyang lewat nyan upat. Meunyoe tapeugah bak droe, nyan laén lom huköm. Meunyoe teukeudi tapeugah seucara gét-gét, hana peue-peue. Meunyoe teukeudi tapeugah meuri meusunyok-sunyok, ha, ngon bungéh-bungéh, nyan paké keuh. Nyan ka payah tamita ureuëng laén untuk beudamé. Meunyoe han item damé, ka payah peungeut lagée barô. Ha, lagée huköm barô, ha. Ha, man nyang gét baki, man lé ureuëng nyang ka geupeugét nyan rhot lam lampôh gob, puna niat. Nyan ghasab. Ghasab bahasa Arab. Meunyoe bahasa tanyoe merampas hak orang lain tanpa hak, mengambil alih, menguasai. Ata gob hana lakée idin. Nyan kon seukeudar jak peuduek seurayueng. Jak peugét rumoh seurayueng, seurayueng rumoh gob lam lampôh tanyoe, inoe lam seumeujid. Ha, na cit keujadian. Kiban keujadian, seumeujid nyoe tabah. Karena wakaf dan ka tajadikan sebagai masjid, nyan, ha, milék masjid nyan soe? Allah. Putra teuma nyang jeuet keu masalah, geutanyoe taleueng musala. Ha? Nyoe meuseu nyoe musala droe. Nyoe musala droe. Ka neuleueng lam seumeujid, droe kan teubiet. Ho neujak, neujak bak mon kadang. Ataupun neuleueng inan bak hi tanda neuriwang lom. Hai mantong neupeuduek barang-barang kapu ateueh musala. Nyan musala droe. Na lom kon musala droe. Si musala seumeujid. Ata nyang ka jeuet keu harta masjid. Neupaké lé droeneuh, hai sabab nyan ata wakaf, bak soe talakée idin bak tamah. Ha, si ata seumeujid, ka neuleueng lé droeneuh, hana neugulong lom, ataupun na beunda droe, na Quran droe, na ateueh musala nyan mantong, na boh musabah droeneuh, adakala na neupeuduek, putra nan nyoe. Ha, dompet, adakala barangkapeue lah nyang ata nyan mantong ateueh musala masjid nyan, lôn jak lôn. Lôn nyang hana lé droeneuh ateueh musala nyan, lôn jak dong lôn ateueh musala droeneuh, nyan lôn geukheun pancuri. Pancuri peue? Pancuri musala seumeujid. Kok brok nan kan? Hai ata seumeujid pakon jeuet keu pancuri? Hai bunoe gob duek inan mangka hana iduek lé. Mantong, teuh mantong, mantong na barang. Kubah barang bertanda dia akan kembali. Iriwang lom bak thot. Hana ibalek-balek lé. Ha, nyan meunyoe bak adat, ka lheueh tangieng gobnyan hana geubalek lé, keucuali barô paké. Ka tadong jamaah. Gobnyan hana geubalek. Meunyoe hana tadong geutanyoe bak musala nyan, dompet gobnyan mantong inan, artinya beunda gobnyan mantong inan. Meunyoe hana tadong geutanyoe, han sempurna jamaah, kosong indang nyan. Nyan na alamat gobnyan hana geubalek lé, tapi meunyoe mantong hi geuriwang geujak duek bak thot, tajak duek geutanyoe, nyan meurampas hak ureuëng laén. Dosa. Na lom, toh na lom. Na sidroe ureuëng nyan teugeujak u meuseujid geuduek bak thot. Ha, geuduek-duek nyang laén. Nyang geujak ju nyang dari rumoh, nyang geujak ju geuduek, nyang nyan ju geukhok. Ha. Nyang meunyoe geungieng teumpat duek nyang ka iduek gob gawoe. Ha, han jadi lé. Nyang lé ureuëng ka kawoe, ka kawoe gob. Ha, ikuak jak lé ka jak duek jih. Ha, nyan jih nyan peungah na geutho ka iduek gob. Lagée meunan mangat. Nyan pakiban. Nyan hana pat tanda. Sabab nyan ata seumeujid nyoe hana pat boh nan. Ha, bék tatuléh nyan, bak biasa tanyoe dong tatuléh nan nyan. Tatuléh nan tanyoe nyan han jeuet. Ataupun talarang nyoe bék dong-dong inoe, nyoe inoe kudong lôn sampai ngon maté. Nyan han jeuet. Nah, sabab nyan ka milék umum. Talom, teuh na lom, geutanyoe taleueng musala, ateueh musala gob. Ata gob hana tapinah, tajak geutanyoe, taleueng jih musala, ateueh musala gob. Musala tanyoe, tajih meudayu. Nyan ghasab. Menguasai jatah orang lain. Nah, sabab jih ata nyang dalam masjid ataupun nyang namanya ata wakaf, seulama ata nyan mantong bak keu dalam wilayah seseorang, dalam jipaké gob, seulama jih hana jipulang, nyan jeuet cok lé geutanyoe. Nyan ka trok seumeujid tajak peubuet, ka siteumpat peubuet ibadat, mantong na tanyoe salah. Ha, nyoe masalah geudeungoe lé ureuëng geukheun, ka mangat that meunan. Cok seumeujid keudeh kah. Ha, kon. Nyang geuatô lé syarak lagée nyan, artinya syarak nyoe dah adil, agama sangat adil. Ha, mantong geujaga, mantong geujaga ata geutanyoe. Teuh ata geutanyoe, tanyoe teungoh cok manfaat. Nyang biasa lôn seumeujid nyan ya awak droe keuh sadar keuh. Ilôn hana kupeugah, teungoh lagée lôn. Ha, nyan silop gob, ipeuduek inan bak rinyueng. Tapeudeuh tanyoe teunak keu seumayang. Gabu bak teuk, karena teuneujak bak mon, meutasok barang gapo dia, walaupun tapeuduek bak thot, meunyo hana idin, meunyo hana talakée idin, hanjeuet cok. Man siat, ada siat nyan jeuet. Puna kuat cue keu lôn, nyan cue. Meunyo ka lheueh talakée idin hai bi, nyan peurampok kheun, ikhlas. Ha, mengambil ata gob hana jiteupeue lé po dan hana idin. Cuma tanyoe meunoe mé teukeudi. Ha, ka ipeuduek lé ureuëng inan tasok siat. Kemudian tapeuduek bak thot. Tapi idin ju keudeh. Ha, sok nyang sok, sok keudeh. Na phala dia wajib treuk. Nah, kerja awak nyoe sang surah nyoe ya mai, mah lé pulang-pulang lé. Ha, ipeuidin hai paling na tak buah gampông mai inoe dayah dah sok-sok tu kata ada rumpok jok pulang. Nyan pancuri, nyan tha, nyan hana pat niet. Ha, sabab i gob nyan di woe bai teubiet, bai teubiet ka hana lé silop. Weueh hai. Ha, ijak jeuet rata sagoe. Ha, dari binéh nyoe ya iji lingka sama jih hai teubiet-teubiet. Ijak ngieng pat silop nyan tai peuduek meunoe ka tuwoe. Adapun ka icok lé ureuëng laén, ya iteupeue ka icok lé ureuëng laén, ho ka icok silop lom, sapa ka ipeuduek. Nyan hana idin ni beutôi. Teuma bai teubiet luwa seumeujid nyan, bai teukeudi bai teubiet, bai teubiet lam masjid, hana meuseutôt iwoe jungan tepak. Oleh peugah ju, soe nyang sôk silop lom seudeukah nyan beuh. Ha, ka ipeuidin. Nyang meunan siap ureuëng tanyoe. Ha. Tanyoe ya ubit-ubit mantong. Hanjeuet tapaké, ma uroe rayeuk paké, uroe rayeuk teuka hai cok. Nama nyan malée teukeudi, nyoe satu Jumat. Uroe Jumat, uroe nyoe. Tiep uroe Jumat na gadoh silop ureuëng. Nyang keu ladôm ureuëng geupeugah, "Hana neujak u seumeujid, pane droe hai kujak u seumeujid, awak u seumeujid nyan." Peugah, awak dayah nyan ti, woi, sôk ju. Ha, ni peugah teupeu. Awak dayah meudaleh ka rôh lôn-lôn. Sabab ilôn dayah hana geuduek. Ka geumat awak kah cok silop gob nyang meudaleh. Hanjeuet meunan, eh? Hanjeuet, hanjeuet memiliki, hanjeuet geutanyoe menguasai hak ureuëng laén. Ka, ata droe tanyoe meunoe, nyan ureuëng nyan nyang geupeugét seurayueng rumoh geula lampôh tanyoe, gobnyan menguasai ata ureuëng laén hana izin. Ha, teuma nyang gét bagi, hai mé gobnyan pih hana geuteupat geulong laén, gobnyan pih nyan tok lampôh geuh. Meunyo andai kata hana rhot seurayueng lam lampôh geutanyoe, ha, cit hanjeuet keu rumoh, itamong ié u dalam geuh. Meunyo mungken tapeumeu'ah, tapeumeu'ah ju keudeh. Tameujeuet-jeuet ju. Meunyo teukeudi hana tapeuidin bagi, gobnyan pih hana mungken geulheueh. Payah jeuet, jeuet peusewa huköm jih. Berarti nyai droeneuh seulama seurayueng droe lam lampôh lôn, dang-dang lheueh, dang-dang na laén, nyoe berarti neubayeue lam sithon 50 ribée. Ha, nyan payah geubayeue lé ureuëng nyan. Pakon gobnyan ka geuintifak ata geutanyoe lé gobnyan, geucok manfaat harta tanyoe lé gobnyan. Nyan sama cit, ha, sama cit, peue meulah hai leuet. Leumah dah. Ha? Ha, lé geutanyoe sama cit lagée tapula bak kayée bak binéh, bak binéh, bak binéh pageue. Ukeue bak mamplam tanyoe, ukeue bak kayée tanyoe, itamong lam lampôh gob. Tapula lam lampôh droe teuh, tapi ukeue ka rhot lam lampôh gob. Ha, pat tateupeue ukeue lam tanoh, pajan tangieng ka trok lam lampôh gob, tangieng bak cabeueng. Meunyoe cabeueng kayée geutanyoe ka na lam lampôh gob, nyan beutayakin nyoe lagée nyan. Ukeue kayée tanyoe ka lam lampôh gob. Man pat tateupeue ngon na cabeueng na ukeue, ipeugah lé awak pertanian, watée taboh baja bak kayée, iyue boh bak ujong cabeueng. Ujong cabeueng ka lam lampôh gob, berarti ukeue ka lam lampôh gob. Nah, nyan, igab kali peuriksa, han peue yue boh. Ukeue tukang ceumeucue kon ukeue lam lampôh, ukeue nyang ka ijak lam lampôh gob, ka lam lampôh droe teuh. Meunyoe ukeue lam lampôh droe teuh, teuka lam até tanoh nyoe. Lam lampôh droe ka ilôn ho dalam, nyang tukang ceumeucue, jak cue ie lampôh gob, jak cue baja gob. Nyan cabeueng nyang kheun ukeue nyang mantong lam tanoh nyang timu brat watée. Nyan payah meunyoe teukeudi teudong huköm Islam geuyue bayeue. Walaupun tapeugah tanyoe cabeueng ipat langét keurai meugantung urusan ngon kah. Cuma nyang gét bagi bèk panyang that tapeugah, tameujeuet-jeuet yuk deh. Geubri pahala nyan lé Allah. Seulama nyan hana meuganggu, tapi meunyoe meuganggu jeuet tayue koh. Hai cabeueng ka koh keudeh ukeue hana payah koh. Ha, ukeue lam tanoh bangunai keudeh. Tapi nyoe ateueh nyoe ka koh keudeh. Peugah nyan meunyoe rhot ôn kayée kah ateueh ubong lôn, ilôn meunyoe teukeudi pruet ubong nyan hana ubong peulaén. Hana ngon kupeudab lé. Ataupun ka reului bak lampôh tanyoe, nyan rugoe gob di raya, reului lampôh tanyoe gara-gara ôn kayée geuh nyan, gara-gara cabeueng kayée geuh nyan. Maka gét reului, kon mandum gét, meuladôm hana gét. Watée ka brat that reului, hai timoh lé, kayée gob hai tem rayeuk. Tapula bak kayée, bak seurayong rumoh. Hai rayeuk i. Pakon hana keunong cahya mantong uroe. Óh lheueh nyan, nyang nan binatang, unsur hara ikheun, nyang na dalam tanoh, han ibeudôh jih ata nyan, meunyoe teukeudi reului, meunyoe hana keunong cahya mantong uroe. Nyan blang hai tem duek lé yue bak kayée reului nyan, sapeue hana lé. Nyan tanda tanoh nyan hana lé subur, kan ka rugoe gob. Rugoe ureuëng po tanoh. Glang hana iduek lé na. Nyan rugoe lampôh gob. Sabab glang nyan ijih tugaih peusubur tanoh. Makhluk Allah Taala di antara fungsi jih nyang kon keu ubat putra na nyan. Tipoi. Geupeugah lé ureuëng malée nyoe, meunyoe ureuëng geutem uet glang di uroe saboh, peue keu geucrôk, geupanggang, geutiek lam sarimi, nak sigoe geupajoh. Peugah jeuet keu ubat, man jeuet tapajoh, meunyoe mantong na ubat laén. Meunyoe mantong na ubat laén nyang kon nyan, jeuet. Meunyoe teukeudi ka teupaksa nyan pih ka takheun keudroe teuh. Dokto ahli tukang peugah, nyoe droe barô puléh sijuek neuh, neuh glang dua boh. Nyan, meunyoe dokto nyang peugah. Tapi, dokto bék dokto pura-pura nyang biet-biet. Hanjeuet meuubat geutanyoe ngon ata meunajih seulama ata nyan, seulama mantong na ubat nyang laén. Nyang meunan dalam huköm fiqah. Meunyoe bak masalah lampôh nyoe, yue koh nyang kayée nyan. Han tatem bayeue, geujak hakim geukoh. Meunyoe hana ka keu bayeue sewa, meunyoe dawa sampai ngon uroe kiamat hana damé. Man kiban geupeudamé lé Allah Taala, pahala gob, pahala ureuëng po kayée geujok keu ureuëng po lampôh. Brat. Hablum minan nas nyan brat. Sabab hak manusia nyoe kriet. Meunan geupeugét lé Allah. Hak Allah Taala meuluwah-luwah. Artinya, nyang memang murni hana meudaleh ngon makhluk, ngon manusia, nyan geupeumeu'ah kadang lé Allah nyang talakée meu'ah. Tapi, meunyoe ata manusia, susah. Nyan keuh nyan iteubiet huköm meuridha-ridha, meujeuet-jeuet. Meunyoe tapeugah lagée ata baroe, bak masalah peurara iték, yak meu'en bak saboh teumpat, sapat-sapat ngon iték gob, iték tanyoe inan, iték gob inan, nyan idong keu syubhat. Ata nyang syubhat, watée tapajoh han gét beureukat, teukadang-kadang beu-o teuh bak ibadah. Ha, leubeh-leubeh tanyoe tamudeb lam gampông, tamudeb lam masyarakat. Ha, taeu tanyoe na bak gob, tagob na bak tanyoe, meunyoe hana tameugöt-göt, nyan mandua tapancuri. Meunyoe ka tameupaké hana damé-damé, nyan kadang-kadang sidroe han that lé nilai pahala. Ibadat that, pahala hana lé. Ka tanyoe icok keu gob, tagob geujok bak Allah Taala. Cit meunan aturan Allah Taala. Uroe kiamat singoh barô geutimang. Ha, barô geupeugah peutimbangan lé Allah. Ka. Dan berkatalah Abu Hurairah, peue neupeugah lé Saidina Abu Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, hadis nyoe neuriwayat neupeugah phon lé Abu Hurairah, gobnyan na neudeungoe ata Nabi peugah, "La tuhasidu, wa la tubaghadu, wa la yaghtab ba'dukum ba'dan, wa kunu ibadallah ikhwana." Rasulullah berpesan pada Abu Hurairah dan pada sahabat yang lain. Peue pesan Nabi, "Wahai hamba Allah, wahai orang yang beriman, wahai sahabatku sekalian, wahai umatku semuanya, di mana pun kamu berada, jangan kamu berdengki-dengkian." Hai hamba Allah, hai umat lôn, meunyoe gata beutôi umat lôn, meunyoe gata beutôi hamba Allah, tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon lôn, tapeucaya keu syeuruga, keu nuraka, keu uroe kiamat, lôn peuingat gata, nyoe nyang yue peuingat Allah. Peue, ya Rasulullah, nyang neuneuk peuingat kamoe, jangan kamu berdengki-dengkian, wala tuhasidu, jangan saling dengki-mendengki. Nyan dengki-meudengki, meukuéh-kuéh. Ha, dengki nyan kuéh. Kiban ilée kuéh, kuéh bak tanyoe han tabi gob bi beungéh. Na ata gob ijok keu gob, ata gob ijok keu gob, ta-eu lé geutanyoe, kan pép-pép idéh. Kuéh nyan idéh lam até, meunyoe ka tapeugah nyan ka fitnah. Nampu idéh brôn-brôn teukeudeh, na ureuëng ibantu gob, ibantu ureuëng laén. Tateupeue lé geutanyoe, nyan brôn-brôn teuh. Hana meuho jak jok. Ata gob, igob ata droe. Ijok keu gob lom. Hai ijok keu ureuëng Islam, ijok keu syara. Kon syara ma, kon syara yah hai. Geutanyoe nyang ta-eu kan, teubli nyang meuta. Tantang hareuta ma geutanyoe ijok. Ma peugah meunan dikheun Nabi, ya, ngat bagah meunyoe. Ya, meunyoe leumbut that tapeugah, geutanyoe hai tium pumli lom, ya. Ha, pikiran teuh, peurasaan teuh ka gata-gata that. Ha, sang-sang ata ureuëng chik tanyoe ipina. Pusaka indatu tanyoe sang ijok. Dan na lom dari dengki nyan nyang ka brat lam até, jeuet keu fitnah, ka tacukéh ngon. Tacukéh ureuëng sampéng, tangieng ureuëng teungoh ibantu gob, tacukéh idéh. Lagée ureuëng leubeh péng. Ata gob, geutanyoe han teungeut teuka. Nyan dengki keuh. Ureuëng hasut nyoe, igat nyan ureuëng nyang benci di atas nikmat orang lain. Keuseunangan gob nyoe tanyoe sakét teuh. Asai ka seunang gob ka sakét geutanyoe, asai ka puléh gob ka payah peurumoh tanyoe. Han teungeut taju nyang bak taduek nyan teudahe-dahe teuh, lam teungeut tiba, wé-wé ni. Na droeneuh na? Ada na, bèk na peugah. Keu teukeudi na, aneuk-aneuk magu. Kan kadang-kadang beurigén teuh. Kadang ka peugah. Ata geutanyoe hai bayeue. Meunyoe ijok keu gob, ijok keudeh na. Ijih teungku watée takheun ata geutanyoe hana ibayeue, kon hana ibayeue ai gob. Peujanjian pakriban ilée phon. Meunyoe teukeudi ka lheueh na dalam peujanjian ka beutôi lagée nyan, hana ibayeue geuyue lakée akan geuyue peugah. Ataupun tayue sampaikan bak ureuëng laén. Meunyoe teukeudi tayue sampaikan bak ureuëng laén, nyan gohlom teuntée na idin dalam agama. Kadang malée gob ka tuwoe. Kiban cit tapeugah, tajak beugét-gét, jak lakée utang nyang ka trok watée, hana ijok lé ureuëng utang, geuyue lakée lé ureuëng utang. Tanyoe nyang tukang utang yue lakée, kon kriet. Geuyue jak peuingat. Sabab mengingat orang lain dalam utang adalah hal yang dianjurkan. Sabab meunyoe meuninggai hana soe bayeue, nyan han glah hai. Tanyoe han tapeumaáh, nyan hana glah donya dan akhirat. Siribée péng gob tamutang, nyan péng nyan akan kekal utang nyan sampai ngon kiamat nyan hana meuáh. Nah, nyang geukheun dengki, bak tanyoe han tabi, gob bi beungéh. Padahai ata gob, ata gob keu gob tanyoe beungéh. Nah, hasud geukheun. Dalam istilah jih hasud, neupeugah lé Rasulullah, "La tuhasidu, wahai orang yang beriman, jangan kamu saling dengki-mendengki, wala tubaghadu, bék gadôh beungéh-beungéh, wala yaghtab ba'dukum ba'dan, jangan engkau saling berghibah antara kamu dan orang lain." Po jih peugah keu ureuëng jih, ureuëng jih peugah keu ureuëng jih, meutiga-tiga peugah. Ha, meunyoe peugah lagée na, nyan upat geukheun. Peugah lé ureuëng, "Hai jih peugah keu kah. Hai peubuet jih laén nyang ka ipeugah keu geutanyoe." Taseuôt, taseuôt lé geutanyoe. Hai jih meunan. Ha, ka biasa jih nyan. Buet peugah keu geutanyoe nyan jih nyan soe nyang meurumpok teutap ipeugah. Ureuëng nyang mé haba upat bak geutanyoe, na sidroe ureuëng peugah geutanyoe, kai mupat ureuëng jih. Ideungoe lé ureuëng nyoe, ibeudai jak bak geutanyoe, jak peugah, hai jih peugah keu kah. Taseuôt lé geutanyoe, hai jih peubuet jih. Nyang ikeue lôn ipeugah keu kah, nyang ikeue kah ipeugah keu lôn. Saban jih. Na ureuëng geukheun, hai jih peugah keu kah, bah ipeugah keudeh, na droe ngon Tuhan. Parah tanyoe. Nyan awak kheun na droe ngon Tuhan, parah nyan. Pakon parah? Ieu singoh uroe kiamat teuthée lidah, ha. Nyan makna na droe ngon Tuhan. Sabab nyang hana geupeugah lé Allah Taala ka geutiek lam neuraka. Anjir na. Kadang-kadang na ureuëng teulanjur ka roh ipeugah, tapeumaáh ju keudeh. Ha, nyan lheueh seumayang, tanyoe teutab meudoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat." Takheun lom, "Ya Allah, Teungku, soe-soe nyang upat lôn dari bunoe hana kuturi, ya Allah, neupeumaáh keudeh." Ha, bék na peudesya jih, ya Allah. Neupeuamphon desya jih, neupeuamphon desya lôn. Ya Allah, meunyoe nyang jih peugah nyan beutôi, beutôi jih salah lôn, neubri pahala keu jih, ha, neupeuamphon desya lôn. Meunyoe nyang jih peugah salah, ya Allah, neupeuamphon desya jih, neubri pahala keu lôn. Nyang tajak kheun na droe ngon Tuhan peue? Ha, taeu singoh soe nyang beutôi, taeu uroe kiamat. Sang-sang kiamat nyan geutanyoe panitia. Masya Allah. Memang tanyoe curi. Ha, meunyoe bahasa jameun lom, na nyang parah banyak. Peue teuma ka ipeugah geutanyoe, na droe ngon mai karong. Ipike mai karong nyan lé tau. Na kan bahasa nyang kan? Na droe ngon ma karong. Ma karong nyan tau, putra lé ma karong. Karong nyan keumpang ke? Ha, ma karong. Ha. Oh, lé pané bahasa dikit. Ka, ha, mendengki-dengki dan jangan kamu membenci-benci. Ha, la tughadab, la tubaghadu, jangan kamu saling membenci-benci. Ha, jangan kamu saling berghibah, setengah kamu dengan setengah yang lain. Dan jadikan oleh kamu akan segala hamba Allah akan saudara. Kiban nyang dalam agama, "Wa kunu ibadallah ikhwana." Kalau kamu beriman, jadikan siapa pun yang beriman dengan kamu itu saudara kamu. Dalam Al-Quran Allah Taala ka lheueh geupeutrang, "Innamal mu'minuna ikhwa." Sesungguhnya sesama orang beriman kalian bersaudara, lagée saboh ma saboh yah deuh. Ureuëng Islam nyoe hana beuke-beuke nggu. Ureuëng Islam han geupeudesya gob, droe geuh han geupeudesya gob, nyang han geupeudesya. Nyoe leubeh-leubeh ngon masa-masa uroe nyoe. Nyoe seulama maju-maju donya, na TV, ha, na radio, na HP, na pulan, na pulen. Allah. Ha, meunyoe baroe jih hantom tadeungoe ureuëng teumeunak-teumeunak nyang meunyoe teukeudi kon dikeue tan tadeungoe, tapi lawét nyoe pat-pat na ureuëng teumeunak ka na inan. Beudôh tanyoe peudeh, cok siaran teumeunak. Ha, tatuléh jubah HP nyan, ha, teumeunak nomor 1 di dunia, duit. Ha, nyan tupo judul lagi. Ha, sabab ka ipeugah perlombaan. Ipeugah perlombaan teumeunak, lheueh pai cok pahala, pai cok piala, ho. Habéh ureueng dajeue jih. Pai teumeunak, teumeunak inan bumoe, nyang deungoe na meupat. Nyan han jeuet meunan. Nyang han jeuet, han jeuet cit. Sabab media nyoe, media kan teumpat teumeunak-teumeunak nyan. Teumpat peugah nyang gét-gét. Teuma nyang na lam donya nyan dua macam. Na nyang gét, na nyang hana gét. Lagée ureueng geupeugah, nyata nyan kon pane seumeubeuet bak media. Nyoe uroe nyoe, taakui ataupun hana, hana tapeugah pat laén ilée. Ilôn cupo kon, dayah Raubul Mudi nyoe beuet. Tangieng lé geutanyoe ka na lahé lampôh, lampôh na, lampôh inoe lam sagoe nyoe, na tatabloe, na tageumeuseudekah, ka geulom pih geumeuseudekah. Geumeuseudekah nyan keu agama. Cuman, sabé nyoe, dan na umu lôn, dan na lôn nyoe. Mantong, dalam nadir lôn, dalam penjagaan lôn, sang-sang bak lôn keu. Nyoe beuneuteupeu lé droe, soe ramé ureueng ék beuet inoe Raubul Mudi seucara langsung ngon awak ék beuet di langét. Ramé awak ék beuet langét. Nyan até ék beuet nyan bak HP nyoe. Ha, nyan bak HP nyoe, HP nyoe. Nyoe na aneuk mata. Meutrok ikeunoe mandum han lheueh seumeujid. Pai ék beuet, idéh langét, lam tika éh, lam geuleumbu. Hai, peuduek HP nyan punyueng. Deungoe yue trik jinguk lé ikhém lé na ituléh goe inan. Ha, artinya, nyang ka trok-trok ureueng keunoe nyan lom nyang lôn turi nyang ngieng-ngieng lé droe pane lé jamé ijab dayah saat. Soe lé, hana boleh dilom. Geujak karena na geungieng-ngieng. Karena media adalah alat untuk membantu menyampaikan agama Allah. Lagée beurojéh-beurojéh di masa-masa jameun-jameun, meumiek dan nyoe miek lagée tanyoe peugöt-peugöt nyoe, lagée loudspeaker-loudspeaker nyan hana. Meunyoe hana miek nyan hai tameusu. Oh, watée dudoe geubantu lé Allah Taala, ka geupeulahé akai ureueng untuk peugöt loudspeaker, untuk peugöt miek, peugöt nyoe, peugöt jih. Nyan nikmat Allah, rahmat Allah. Meunyoe jameun beurojéh ureueng azan ateueh gampông idéh geuazan. Geuék ateueh bak u idéh geuazan. Meunyoe teukeudi hana göt peureunkon, hana geureupok kamat. Sehingga meutukoe u yup. Peue neukhém? Ya, hai, geupeugah puri. Geupeugah puri geuék keudéh watée. Watée puncak seumeujid keudéh. Seumeujid-seumeujid beurojéh. Na si nyang tinggai uroe nyoe jeuet keu seujarah. Lagée daerah na lôn kalon u di Tungue. Simpang Lhée. Tungue. Tungue meuseujid nan teupat nyan. Pan teupat meunurot utan. Nah. Na i Pidie Simpang Lhée, gampông Tungue. Tungue meuseujid. Pat lé Tungue nyan na biya, di Simpang Lhée Sigli. Tungue seumeujid nyan pat. Nyang keuinan. Dia udah hana teupat meulasah blang ti. Tanyoe inoe gampông teuh. Na, ureueng daerah nyan nyang geuduek inoe keudéh jinie, geumeukat inoe. Ha, meunyoe nyang geuturi lé ureueng ramé-ramé, meuseu idéh Bireuen toko Bina Guna. Ha, toko Bina Guna, toko Teungku Haji Nazar. Ha, toko Busoe, na tadeungoe-deungoe teuh Bina Guna nyan. Karab rata-rata na ureueng dari inoe jinie nyang geujak meubloe, ha, dari jameun keu jameun, sabab ka treb that nyang geumeukat Bireuen, geumeukat toko Busoe. Ha, teumasok nyoe keramik nyoe. Ha? Nyoe keramik seumeujid geutanyoe, ha? Nyan ta inan bak nyang lôn cok nyang bak bintéh nyoe. Ha, mutang. Ha. Lheueh ka glah utang, lheueh gohlom lheueh mantong, iba-iba lheueh aneuk kunyah, aneuk telepon-telepon dia, gah nak peugah-peugah pun. Péng bidan. Artinya, meuteukri seumeujid-seumeujid nyang sigeubandum. Di masjid, dayah, meulasah, geubantu. Nyan Ibarat kebaikan nyang keuneuk peugah bu, pat keumpat lé daerah teungoh nyan. Nyang keu daerah gampông nyan. Na geujak-jak keunoe dayah. Nyang tapeugah bunoe ureuëng nyang geujak-jak keunoe nyan karena geungieng media nyoe. Geukalon awak nyoe, nyoe na ureuëng inoe dayah nyoe. Ladôm na iteupah bak gampông nyoe. Gai mé geunteueng. Tho teuma nyang hana meupat gampông, nyang bit hana teupat gampông, entak ngon singoh, baroe sama rui teupat. Kana, rimueng, rimueng. Na jih hana beutôi lé hôi ka, teungoh beutôi. Nyai jih di dunia empat gampông ka, sampoe ini. Nyang kubé buet ka, kai sampoe ini gampông. Hana geuithée até ijak keunoe, ubé maknum até ijak. Malam nyang intat lé, poh 3 malam. Thon ukeue ka saweue sigoe poh 4 malam teungoh-teungoh jih. Lheueh nyan hana trok-trok lé deh, poh dah. Ha, poh 4 malam tok-tok pintoe. Ideh bak bilék jih. Dudoe iji meurumpok ngon mak ai. Alhamdulillah meurumpok ngon mak inoe dayah nyoe. Geupike lé mak ka meuninggai. Meupisah ngon mak jikuk treb, meupisah ngon mak ai. Hai ayah ai, meunan teukeudi Allah Taala meupisah ngon mak, ayah geujak saboh jalan droe geuh, nyang geujak mita raseuki. Lé mak ai dudoe pih ka geupeurangkat cit. Geuteupeue na aneuk geuh inoe. Gara-gara na udeb-udeb api. Man geuturi mantong, bak peugah, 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 phon geuturi ngon syarat. Inan bak sagoe nyoe tanyoe, lam sagoe tanyoe, sagoe Lancang Raya nyoe, lhèe lancang, lhèe blah lancang. Na cék. Ha, cék nyan, na geujak-jak keunoe dayah tiep-tiep beuet malam Senin. Oh, watèe geungieng phon sang hian keumuen gobnyan, tapi geuturi that han, sabab ka rayeuk pih. Até trok iphon ubé sabong geuni. Ban trok keunoe. Ha, dudoe teng, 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 peugah-peugah pageue nyoe, pageue blah deh. Kon pageue nyoe, pageue blah deh. Ha, peugah-peugah tu. Tanyong lé awak nyoe. Nah, Ridwan lôn nyoe tanyong. Toh Ridwan. Ha, Ridwan na ni. Keujeuet mata biru. Oh, kai Ridwan ni peugah lé awak nyoe, rimueng itu. Gara-gara geungieng-ngieng, geukalon-kalon bak api, teudeuh-deuh bak api, awak nyoe pudeb-pudeb api nyan deuh. Ilôn lôn pudeb-pudeb nyoe untuk lôn bantu silaturahmi. Dan na manfaat tu, walaupun ipeugah lé ureueng, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Neujak lé u Lancang, Lancang Barô. Di Lancang, na syedara tanyoe sidroe geumeurantô lé Jambi, lé Pekanbaru. Ha, mungkin ureueng droen turi, ureueng inong. Jak jameun, até karu-karu jameun jak. Ha, até lôn seumeubeuet-seumeubeuet bak api nyoe, ingat nyan. Ha, karena lôn peugah Lancang Raya, Lancang, blah Lancang, Meunasah blah. Ha, ingat nyan teudeungoe-deungoe Lancang nyan, hai Lancang le. Na Lancang inong bak geutanyoe, na Lancang ideh di Kuman Tanjong. Ha, na Lancang pun na di Keureuku. Le gampông Lancang. Lancang nyan, Lancang Sira, meusaboh nyan na laôt. Ha, artinya, le gampông nyang nan Lancang. Ha. Até lôn seumeubeuet-seumeubeuet di Lancang, hana lôn turi, hai ureueng ék beuet bak api nyang pane tatusoe. Dudoe geuilah dayah geukirém, putra nan geutuléh sikrek. "Assalamualaikum, Teungku. Droen nyan neuseumeubeuet pat Lancang teuh." Sabab até gobnyan jak meulasah Lancang, gohlom meulasah nyan. Ha, gohlom lheueh mantong meulasah awai. Ha, lôn peugah Lancang Barô, Lancang Jinie. Dudoe geutanyong lagèe nan turi ayah lôn. Nyang teuh ayah droen hana meutusoe lé nan lôn. Ha, nan turi Teungku Mak lôn. Lagèe hana geuturi lôn. Sabab lagèe nyan jak lôn gohlom lôn seumeubeuet Lancang teuh. Nyoe keu lôn peugah manfaat, pakon lé Abian neupeuduek api tiep uroe. Ha, nyang peurtama na ureueng ék beuet ipeudeh api. Nyang keudua, na ureueng nyang hana geuteupat pat, meugah-meugah na adoe geunoe, na aneuk keumuen geunoe, ka meupisah manyak-manyak jameun. Le ureueng geujak-jak keunoe ka geuteumé adoe geunoe, geuteumé syara geunoe. Ha, teumasok lagèe soe si imam. Si imam Banda Aceh. Ayah na lé ka meuninggai. Ha, mak dudoe geumita raseuki, hana geuteuhôi lé. Geungieng bak api cit. Geudeungoe-deungoe. Geujak keunoe, 4 thon nyang ka u likot, nyoe ka 6 thon jih. 4 thon nyang ka u likot, glah dua jih geujak. Ureuëng lancang nyan, dudoe lôn peugah bak Bangli, bak ayah Teungku Fakri. Ha, tika lôn tanyong soe nan ayah droen, soe nan mak droen, teuh keuluwarga droen, lôn tuléh inan, lôn teuh lôn turi keu nyan. Cuma lôn balah tulisan. Geupeugah teuh, Teungku Pulan, Pulan ayah lôn, Pulen mak lôn. Droen soe nan, ka tuwoe lôn nangèe. Tapi, minggu ya, dua minggu nyang ka u likot, até ban-ban puasa lé, na geutelepon lôn lé linto gobnyan, gobnyan geumeukeuluwarga ngon ureuëng meunyoe kon Jambi, Pekanbaru ka, lewat Medan nyan. Ha, lôn peugah Bangli, "Hai bang, ha, na inoe lancang nyang nan gobnyan pulan-pulan bulée-bulée." "Oh, na." Ha, nyang teuh ureuëng na padum droe nyang sama nan. Nyang aneuk gobnyan lam rantô saboh. Thang daerah Pekanbaru ataupun Jambi. Aneuk inong. Ingat, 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 dudoe, oma nyan tajitanyong. Paih geutanyong, na, nyoe ho dayah geujak, nyan keu balée nyan geupeugah bak. Ha, lôn peugah bak ureuëng nyan neupreh siat, nyoe teungoh lôn ci cuba hubungi, teungoh lôn ci cuba pareksa. Watée ka na gobnyan treuk jeuet lôn bri thée. Neukirém nomor HP droen keunoe, ataupun nyoe pat nomor HP lôn, treuk lôn bri thée neutelepon. Kôb trek geupeugah haba, geumeuklik-klik inan ateueh balée. Geupeugah haba ngon HP lôn. Meunyoe tapeugah HP nyoe, media nyoe hana arti, media nyoe teumpat, bukon hal-hal nyang sering dipakai negatif bagi ureuëng nyang peunegatif. Tapi meunyoe positif, positif lah. Nyoe uroe nyoe ka tangieng ureuëng mupat, uroe nyoe ka mangat, ka luwah. Taturi ka teupeu tam ka tapeugah-peugah ju, maka neupeuingat, bék beurang-beurang gaho. Ilôn tugaih peugah, jak peutupat lam HP nyoe, peue tapeutupat uri langét tatupat itam. Ilôn sikuanggab awak inan lam HP nyoe, nyoe siteungoh arwah. Hana tatupat, pai ureuëng putrai tanyong tateupeue tan, teuma tanyong buet droe teuh. Kai teumanyong, ya, jeuet tajaweueb, tajaweueb, jeuet tajaweueb, ka hana. Tetapi Nabi neupeugah, "Wa kunu ibadallah ikhwana," di mana pun kalian yang sama-sama beriman, maka kalian adalah saudara. Saboh ma, saboh yah, teupura-pura. Susah sidroe, susah bandum, sakét sidroe, sakét bandum, kon geujak paké, geujak meudawa. Bak tapaké, taputoe-putoe syahara keu mangat. Tapi bak tamita syahara nyan keu hék. Nyan meuingat, na pakon geularang meuupat, pakon geularang meudengki-dengki, pakon geularang meubungéh-bungéh. Tapi ujong-ujong jih jeuet keu putôh saudara. Allah yang mengangkat persaudaraan antara geutanyoe. Pakon geutanyoe tapaké sampai jeuet keu putôh syahara. Nyan dakwa ureuëng bak media, mandum media na ureuëng dakwa, konten macam-macam duek. Tetapi bagi siapa pun nyang beutayakin, ma tanyoe, yah tanyoe, nyoe lôn peugah keu ureuëng muda-muda, nyang na dalam HP nyoe, baik nyang na bak basic pendidikan, bagi pendidikan umum ataupun pendidikan dayah, yang jelas geutanyoe talahé dalam dunia nyoe, kita tidak ingin untuk berbuat jahat kepada Allah. Tetapi karena iblis dan nafsu dia itu jahat, ingin mengajak tanyoe dalam kejahatan, maka segeralah meminta kemaafan kepada Allah. Mak ngon yah tanyoe geupeulahé tanyoe lam donya nyoe hana geuniet aneuk nyoe peubrôk. Nyoe geutanyoe bandum na mak na yah teuh. Mandum mak dan yah deungon keuadaan maséng-maséng. Baik mak tanyoe na péng hana péng, baik mak tanyoe ureuëng hebat ataupun hana hebat, keuluwarga geutanyoe ureuëng hebat ataupun hana hebat, tapi siapa pun keupingin aneuk keuturonan geuh beudalam kebaikan. Tapi apa hendak dikata, keuheundak Allah Taala yang berjalan dalam kehidupan. Tapi teugeuniet lé mak teuh. Ha, geuniet lé mak geuh, 'oh watée lahé, watée geumumé lé mak, watée mantong mumé aneuk nyan dalam kandungan, harapan calon ayah nyang bahwa aneuk nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh. Soe nyang trok geupeugah, lé mak nyang teungoh geumeuandong geupeugah, "Hai aneuk meutuwah, beuseuhat keu dalam kandungan, bék sakét-sakét keu aneuk. Beulahé kah, dilahé keu singoh kah beujeuet keu ureuëng nyang jaga agama Allah, beukatem ibadat aneuk." Ka meunan tanyoe taniet kah? Sama mandum. Tetapi meunyoe hana jadeh na pendidikan nyang sehat, ujong-ujong jih tanyoe juga nyang meukarat. Maka kepada siapa pun nyang hana, meunyoe teukeudi droen beungéh keu ureuëng, maka, huh? Ipéh jok. Kiban ipéh jok? Tambal. Oh, dulu. Oh, ka kapéh jok. Pane kapéh jok, hai. Hai, abang, ka kapéh jok nyan, jok di Dubai ya. Nah, theun lah ni buka puasa tu. Nah, saboh teupeu nangko mangat. Eh? Oh, ka, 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 ka. Ha, cok kupiah theun maséng-maséng. Lhèe keumalang ka itheun ni. Ha, ka ipasoe kupiah lah abah. Ka, ka. Ha? Jadi, ha, tanyoe meuteun na beungèh teuh keu gob. Nyoe keu peue ureueng inong, ataupun ureueng agam, peue aneuk dara, ataupun ureueng muda. Bèk tajak peusaham tanyoe. Bèk tajak peusaham keunan bak media. Media nyan teumpat berbagi cerita ngon tamusyawarah untuk kebaikan. Lagèe ureueng putra na ni geutelepon ureueng laén, hai na buet inan miyueb nyoe hana teupeu peubuet lé gampông. Ha, pat nyoe lôn sakét, lôn pat tamubat. Ha, pat pulan, pat pulen. Inan mantong ateueh nama nilai kebaikan. Bèk ureueng inong geupeusaham keu lakoe, geujak peuleumah droe geuh bak media. Nyan salah. Beungèh neukeulinto neuh, bèk neupeureuloh ureueng syik dalam kubu. Andai kata geutanyoe sadar dengan pikiran yang sehat, bagaimana pandangan mak tanyoe? Weueh, oi tanyoe ureueng agam teuh. Ngon gara-gara geutanyoe, bak tapeugöt-peugöt, bak talôh-lôh droe teuba api ataupun bak na acara tanyoe nyang talôh bak media nyang ikalon dalam donya, na ureueng laén bak ata rencana, bak buet nyang hana beutôi geutanyoe dalam pandangan agama, nyoe kan kupeugah lôn ka beutôi that. Ha, nyoe teungoh na ureueng ngieng, teungoh na aneuk mata lôn peugah. Na meupeugah-peugah siat. Andai kata meuseu meunan keujadian, lagèe tabeuet beungoh baroesa. Siapa saja yang karena kamu orang lain berbuat dosa, kamu telah berbuat dosa, kamu telah berbuat satu dosa kepada orang lain, dan dengan pekerjaanmu sehingga orang lain berdosa. Tapeudesya gob, tapeureuloh keuhidupan gob. Putra neupeugah lé Nabi, han maté ilèe tanyoe lam donya nyoe, meunyoe hana tareumpok kalon keuluwarga geutanyoe reuloh, lagèe tareuloh keuluwarga gob. Nyan balasan inoe donya. Ha, meuseu teukeudi lé ureueng inong nyang geuyan, ha, nyang bak api hana taturi soe. Ha, peue keu ureueng Islam, peue kon hana taturi. Ha, han nyoe ureueng Islam bak tanda alamat dasar taturi, bajèe göt, na jilbab. Teuma meunyoe hana jilbab, ya wajéb khitan. Ha, teuma nyan peue huköm keu gob kon, hana taturi, nyoe tapeugah tanyoe nyang sama agama tanyoe, nyang saban-saban peucaya na uroe kiamat. Peugah barangkapeue jeuet uroe kiamat tanyoe teutap hana galak teuh. Siapa pun kita benci terhadap diri sendiri, meunyoe rhot dalam nuraka nyan cukup sakét até teuh. Beungèh teulah dah budok. Hana peue tapeugah lam donya nyoe. Beungèh Allah Taala nyan geucabot. Geucabot rahmat, artinya Allah Taala neucabot keunikmatan iman dan Islam. Beubahaya. Bèk peukabeh-peukabeh agama. Masalah tanyoe gohlom ék tapeubuet, diem droe. Bèk tajak peusalah meunoe, tajak peusalah meudeh, tapeugah agama meunoe, tapeugah agama meudeh. Kon agama nyang salah, geutanyoe nyoe gohlom siap. Gohlom siap untuk menerima agama yang dengan dalam-dalamnya, dikarenakan geutanyoe pikeran teuh hana lhok, artinya pikeran geutanyoe hana geubri panyang lom lé Allah. Nyang payah tamohon bak Allah Taala. Leubeh-leubeh keupada bansa Aceh, baik droe nyang na lam nanggroe, luwa nanggroe, bèk jak peugöt konten nyang han ék tanggung jaweueb uroe kiamat, nyan desya jariah. Ipeubuet desya lé ureueng tanyoe ka maté, teutapi mantong na ureueng itirée desya tanyoe peugöt. Ramé keudeh ureueng seutôt geutanyoe, iji peurunoe ureueng laén lom, ka trok lam kubu, meumasalah. Lôn na lôn baca artikel saboh. Awak Iran. Meunyoe kon Iran, Afghanistan. Awaknyan na grup band. Artinya grup nyanyi. Ha, nyanyi hai putra, meulagu-meulagu ngon bahasa Arab, kadang kasidah, kadang nyoe, kadang jih. Tapi na ipakai alat nyang geularang dalam agama, nyang geukheun alat lahwet. Tiba-tiba ngon meuninggai sidroe. Ngon nyang ka meuninggai nyoe hai ureueng Islam. Gobnyan arti, tapi na geuseumayang lumpeue na. Man buet nyang peukeurjaan nyoe. Até muda-muda meuninggai pih teungoh muda cit. Lé ureueng nyang ka meuninggai geupeulumpoe droe geuh bak ngon nyang mantong udeb, nyang bahwa nyang deuh ngon izin Allah, ngon gobnyan dalam keuadaan teusiksa, dalam keuadaan susah di alam barzakh. Geulakée bantu bubé raya. Lé ngon nyoe geutanyong pakon keu ikah. Watée teukeujot bak teungeut teutahe-tahe, kan siuroe geumeulumpoe, kan simalam, meumalam-malam. Akhirnya geuduek sabe keudroe-droe, geubaca, geumeudoa ramé-ramé ngon nyoe beugot di Allah Taala di alam barzakh. Geumeuseudeukah, geuibadat, ingon nyoe teutap lagée biasa. Ikheun lé ngon-ngon nyan, kiban cara, peue ka salah jeumaáh jih. Nyang tanyong nyan ka nyang ka hana salah, geuseumayang na, dumpeue na, dan han geutem jak barangkaho nyang hana geuseumayang, nyan ban taát ureuëng. Rupanya gobnyan jameun gita. Gobnyan geumeu'en gita dalam grup nyan. Uroe nyoe keusimpulan, lheueh keujadian lagée meunan, dudoe karena geupeu izin lé Allah Taala, geubuka rahsia lé Allah, karena doa-doa teuh geuibadat karena jameun. Ha, geutulông lé Allah Taala deungon ngon lagée tanyoe tameulumpoe. Karena di tanyoe jameun tameulumpoe, kon mak jih dalam agama lumpoe. Meunyoe jameun beurojih-beurojih lagée nyoe hom hantom tadeungoe lé. Meunyoe tanyoe mak teuh ka meuninggai, ayah ka meuninggai, karena kadang-kadang deuh lam lumpoe, nyan seupôt singoh na khanduri rumoh nyan. Karena deuh tangieng mak teuh tahe geusang mak tanyoe ka meuninggai. Geupeulumpoe lé Allah Taala simalam, deuh lam rahsia teungeut, mak tanyoe geuduek tahe geungieng han geupeugah-peugah haba. Lagée ureuëng susah that-that. Nyang hana luka-luki geuh. Cuman na geuwoe sang rumoh, sang-sang geulewat keu rumoh geungieng sagai keu rumoh. Geubeudôh geujak aju. Lagée ureuëng weueh até. Ataupun di teungoh tangieng tanyoe mak tanyoe teungoh dalam brat sakét. Ha, lam lumpoe teuh mak teuka meuninggai, preuh teukeujot. Nyan meuteurita bak ureuëng nyang leubeh tuha, tapeugah lôn lam lumpoe geumah. Putra ka lumpoe nyan. Lôn lumpoe mak lôn sang-sang ka meubajée geutan geuduek tahe geuh. Bajée-bajée meunan-meunan geusôk. Meujilbab gah na timang geupakée. Alah, ya aneuk meutuwah, tameudoa mak kak, tamak gata beupeuamphon desya lé Allah. Hanya putra nyang na muda, putra nyang na sajan geuh, kajak jroh boh-boh manok meudua grek, kaheu aneuk yatim meudua droe, ka bi khanduri ka niet beutrok pahala keu mak. Nyan mak droe keu teungoh susah geuh idéh, teungoh geulakée bantuan. Nyan tahe geuh kareuna hana ureuëng tulông geuh. Dan nyan aca keujadian nyang seubeunarnya lumpoe lagée nyan, nyang model nyan na lam kitab. Ka jeuet nyan dayah. Maka dudoe awak nyoe icok keusimpulan putra, dih peugét hubungan deungon pihak YouTube, iyue li ubena peudiyue awak nyan. Ka teuka abéh meuli bandum nyoe awak nyan hana meulagu lé, hana sapeue-sapeue lé, hana ipeugét DJ nyoe DJ jih lé, putra lé DJ nyan biya, bukon kutong kudu tan. Neutanyong bak awak teuh, bak awak nyoe, neutanyong awak nyoe. Jadi, óh watée ka lheueh dipiôh ka dihapus mandum, ka ipiôh biet-biet, padahai teungoh maju that. Barô ilumpoe balek, nyang bahwa diucap terima kasih deungon nyang ka meuninggai, lam lumpoe cit diucap terima kasih, nyang bahwa ureuëng droen ka tulông lôn. Desya jariah. Ureuëng ka meuninggai, gamba geuh mantong tinggai. Ha, itanyoe ureuëng nyang geujaga aurat, bék tajak tipék aurat geutanyoe. Memang kon langsong geutanyoe tapeuleumah aurat inan. Tapi ureuëng nyang kalon, nyang ureuëng kalon nyan asar, beukasan. Peue huköm takalon ureuëng lam HP hana ipakée aurat? Ureuëng agam geukalon ureuëng inong hana itôb aurat, ureuëng inong geukalon ureuëng agam hana teutôb aurat. Desya tidak, yang kita lihat adalah asar. Nyan sama lagée tanyoe talôh droe teuh tadong ikeue ceureumen, tadong ikeue mari nyang na ceureumen. Meudeuh teugamba droe teuh idéh, nyang geutanyoe nyang teuh, peue ata nyang meutipék bak kaca ataupun nyang dong i luwa? Ata i luwa, meunyoe ata jih cahaya, beukasan, bayangan. Tapi meunyoe ureuëng nyang tukang kalon, dibayang seolah-olah nyan nyata nyang udeb, ijak pikeran di macam-macam jiôh, ijak kai meuhayal gob ngon deuh inyeuk aurat geutanyoe, nyan ka desya. Tanyoe desya, ureuëng peuleumah aurat bak HP ataupun bak TV, bak media juga desya. Desya jariah. Meunyoe mantong na ureuëng peubuet salah ngon keujadian nyan, maka nyan salah besar. Desya. Nah, maka oleh karena nyan, geutanyoe tacoba taimbangi. Ha? Nyan tapeugah nyoe putra saling mengingatkan. Semuanya kita punya kesalahan. Adak ka salah tapeubuet, geutanyoe tetap na harapan nyek latih teuh, até tuha teungoh tataubat, meunyoe na rumpok tuha. Geutanyoe dalam harapan teuh, Allah Taala beugeupeumaáh geutanyoe, tapi bék tapeuulok-ulok agama Allah. Semoga sadar. Meunyoe teukeudi lam HP nyoe göt mandum, ék göt ureuëng mandum lam HP. Donya ku, hai tem göt mandum. Tapi meunyoe ramé göt ngon hana göt, keu lheueh buet ureuëng hana geuteupeue nonton laén, geunonton ata nyan lah. Boh inoe cuntoh kupeugah. Itanyoe beurjih na TV gampông. Paléng hayeue teknologi dalam gampông TV. Watèe hana lé siaran nyoe siaran jéh kan filem si Unyil tanonton kah? Filem Pak Raden. Tahi ngon kah gohlom lahé mak kah. Filem Pak Raden nyan gohlom lahé, bèk lé kah mak kah gohlom lahé. Hai nyang mak jih gohlom lahé. Ha, muda geuthan. Ha, teukeudi meunyo ka lahé, hana geuteupeue, bagian nonton si Unyil jih. Ha. Jadi, watèe ka hana siaran laén, nyang siaran nyan TV hitam putéh jameun, adak putéh, hitam putéh beulagak. TV hitam putéh nyan duek ureueng tan taturi, nyan nyang teuh musoh, nyang teuh kon, nyang teuh aneuk muda, nyang teuh kon aneuk muda hana taturi. Bajèe sabab dua macam, putéh ngon itam. Putra Yusuf, ho. Nyang keu nyan nyang deuh. Hana meuricét inan. Nyang woe keu putéh, putéh bandum. Nyang woe keu itam, adak mirah, itam cit deuh, han deuh mirah. Sabab nyan TV hitam putéh. Tapi ureueng jak duek keunan kareuna hana laén. Ha, seumoga nyang na deungoe nyoe neumeupeugah-peugah. Bèklah. Tasiksa mak di dalam alam barzakh. Kadang mak ngon yah tanyoe ka geuwoe bak Allah. Oh, mak ngon yah teumantong na lam donya, bèk tatamah susah. Sabab maksiet nyang jipeubuet lé aneuk membawai keupada meutamah seumpet udép, banyak dosa itu membawai kepada bertambahnya kefakiran. Kon fakir harta. Mungkin harta meutamah. Ngon gara-gara meunan-meunan meutamah péng, tapi susah juga meutamah. Sabab nyang jaminan seunang kon bak péng. Ha, dan kuwi ju keudroe teubacut-bacut, bèk tapeusalah po nyoe, peusalah po jih, peudaleh ureueng nyoe, peudaleh ureueng jih. Geutanyoe Islam beumeuhi ju Islam. Pakon teuma tapeuhi droe di Islam? Tapeugah droe di Islam, tapi agama hana teurimong. Até ka toe, até malam bagi fitrah, kamé umpang. Nyang gura cit. Peugah droe Islam tu jak cok beudôh fitrah sagai. Peugah droe Islam ngat na pre keureubeuen até uroe raya haji. Meunan lah bahasa jih. Ha, seumoga pèk rôh tanyoe, pèk rôh keuturonan tanyoe nyang karoh-karoh taubat peugah. Putra teuma nyang ka hayeue that tanyoe tapeubuet salah di tanyoe. Ha, meunyo tanyoe salah bèk ka nonton, nyan hana pat tatham, bèk ka eu. Hana ta-eu lé geutanyoe, soe nyang eu-eu keudéh. Nyang jeulaih geutanyoe ka salah. Putra nyang eunggan that bak han tapeudeh. Peue hana lé geutamat, hana lé geupeuseulamat lé Allah Taala até tanyoe untuk sayang keu agama. Peue ka beutôi geutanyoe zalim lagèe geukheun dalam Al-Quran. Tameudoa bèk. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Tajak peugah asoe agama bak ureueng nyang ka geupeuhina droe ngon desya, han geupatéh cara meudoa. Beunci gobnyan keu ureueng peuingat. Lheueh tapeuingat ibeudôh ipakat ngon-ngon. Ijeuet na ureueng peuingat ibeudôh deuh. Meukuboh-kuboh ibabah. Cukup bahaya. Jadi, andai kata inoe lam donya nyoe hana huköm, uroe kiamat teuntu na sidang deungon. Meunyoe mantong tapeucaya keupada uroe kiamat, maka sadarlah. Meunyoe tapeucaya tanyoe na maté, beutôi ngon salah hana taturi. Teutapi Nabi ka lheueh geupeumeuri. Hana meukri bak geutanyoe, nyan kon salah Nabi peugah. Geutanyoe gohlom geubri hidayah lé Allah Taala, gohlom geubri taufik lé Allah untuk muwafakah pikeran, peurasaan deungon atra nyang ka geupeugah nyan. Seumoga ngon Ramadhan trok ka sigoe-goe, trép-trép sigoe trok Ramadhan bak geutanyoe lagèe nyoe, beuneubri lé Allah Taala keumudahan dalam memahami keubeunaran. Nyan sagai taharap. Nah, Ramadhan padum uroe treuk sagai nyoe mantong na watèe talakèe meu'ah bak Allah nyoe teungoh geubuka-buka pintoe rahmat lé Allah, teungoh geubuka-buka pintoe taubat. Allah Taala geubuka, tapaksa geutanyoe tajak tôb ngon cara tapeubuet salah, ngon cara tapeubuet desya. Nyang tajak teungoh ureueng tabeudôh dong uroe-uroe malam bak api geupeugah. Óh lheueh nyan lé ureueng nyang ka geupeubuet nyoe geupeubuet jih bak media nyan geupeugah, peue na laba. Hireuen teuh. Oi kheun bèk na urusan lôn, droeneuh urusan droeneuh. Hai, meunyo hana geuyue urusan lam agama pih hana tameurusan that. Nyang meuteuk teukeudi beungoh lagèe meunoe kan? Nyang tanyoe nyang taduek-duek nyoe nyoe. Nyang tanyoe teungeut di sit, idroe teungeut, ilôn teungeut, idroe meunan, idroe ka lheueh neuéh manusia, ilôn golom. Putra ilôn nyang ka kuat jaga that nyang tanyoe, putra padub laba ku. Soe nyang ka jak upah geutanyoe nyang ka tajak keunoe, nyang ka taduek-duek nyoe, nyang ka tapeugah-peugah nyoe, soe nyang ka jak gaji geutanyoe? Meusidroe that. Peue na gaji sibeungoh meusiplôh juta di Desember na. Sapeue na? Meunyoe nyan teuharap, salah rayeuk geutanyoe. Maka tatulông agama Allah Taala deungon cara nyang na mudah bak geutanyoe. Bèk rôh tanyoe ureueng peureulèe. Ha, nyoe kepada ngon-ngon rekan-rekan siapa pun yang punya media, media itu adalah alat sebenarnya bisa kita gunakan untuk membantu agama Allah. Bék tapeuhina agama Allah Taala bak tapeuseunang nafsu tanyoe. Nafsu nyan hai bela tanyoe singoh uroe kiamat jih, ijak saboh jalan droe. Ha, hai tanggong jaweueb nafsu lé reuloh tanyoe, Iblih hai tanggong jaweueb. Iblih dikheun, "Inni akhafu li rabbil alamin." Lôn yö keu Allah. Mam yö-yö keu Allah Taala, keupeue ka peungeut awak lôn? Ilôn hana ngon, keu inong keu peungeut, ikah di bangai keu patéh. Ka teupeue kée asoe nuraka, keupeue ka seutôt kée. Ka meunan ipeugah lé Iblih. Hai tanggong jaweueb mu. Hai nyang kheun lé Iblih, "Ya Allah, bék neupeutamong cucoe Adam dalam nuraka. Nyan sisalah lôn mandum. Nafsu hai tem seuôt lagée nyan." Maséng-maséng meupeuleueh-peuleueh droe. Sedangkan tanggong jaweueb maséng-maséng. Ha, meunan. Nabi neupeugah, "Wa kunu ibadallah ikhwana," jadikan antara sesama kalian itu adalah orang yang menganggap orang lain saudara. Mantong mungkin tanyoe tameupaké ngon adoe teuh, mungkin tanyoe tameupaké ngon a teuh, mungkin tanyoe tameupaké saboh ma saboh yah teuh. Han tapeugah, meunyoe han nyan ureuëng laén nyang saboh agama ngon gata, nyang sama iman deungon gata, bék tameupaké, cit Allah Taala peugah. Iya Allah Taala ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neupeuingat. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, pasti mangat bak tadeungoe tanyoe. Andai kata geutanyoe ka salah bak tapeubuet, mandum na salah, tentu saja geutanyoe akan tamita cara untuk talakée meu'ah. Dan óh watée gob ka ilakée meu'ah, geutanyoe pih karena umat Nabi Muhammad, pasti tapeumeu'ah. Hana teuek dendam-dendam dalam donya nyoe. Hana hikdu. Hikdu nyan dendam. Hasad laén lom, meunyoe hasad dengki. Nabi neupeugah, "Jangan kamu saling mendengki-dengki. Wala tubaghadu, dan jangan saling membenci." Bék dengki, bék benci, bék mupat. Bék gadoh beungéh-beungéh sabe keudroe-droe, bék gadoh sagoe nyoe peugah keudeh, sagoe jih peugah keudeh. "Wa kunu ibadallah ikhwana." Jadikan saudaramu itu, jadikan dirimu itu adalah orang yang menganggap orang lain saudaramu dan yang lain juga menganggap kamu saudara. Nyan hana karu-karu. Hana dawa-dawa. Ha, tanyoe taduek dalam donya nyoe baru mangat tamudeb beusaling mengingatkan dan saling saudara-meusaudara. Oh, na ureuëng kheun, lôn hana kuat patéh barangkapeue neupeugah. Ilôn pih hana kuyue patéh that. Mami teujadi kan yakin awak lôn hana kupatéh, keupeue sini peugah? Allah Taala nyang bri peurintah, kon droe nyang hak meularang. Ha, mandum na geubri lidah lé Allah Taala. Tameupakek-pakek untuk keuseulamatan droe teuh. Tatimang-timang keudroe teuh, Allah Taala geupeugah lam Quran, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Salinglah saling mengingatkan, karena sesama orang beriman pasti ada faedah dalam agama Allah. Droeneuh neupeuingat lôn, karena neuyakin lôn ureuëng meuiman ka neupeuingat. Hai, bék neumupat hai Teungku hai. Ha, leubeh-leubeh buleuen Ramadhan, bék neujak kheun keu gob nyang buleuen-buleuen Ramadhan. Umat Nabi Muhammad tanyoe, ureuëng meuiman tanyoe. Ha, ilôn meunyoe teukeudi neupeuingat lé droeneuh kupatéh droe keu ureuëng meuiman, droeneuh neupeugah karena lôn meuiman. Ilôn meunyoe kuakui droe keu meuiman nyan kuhiep. Meunan cit droeneuh, óh watée tapeugah hana neujak lawan. Sebab yang melawan kebenaran bukan manusia, yang melawan kebenaran bukan orang yang beriman kepada Allah. Soe cit nyang lawan Allah, nyang lawan kebenaran adalah iblis. Nyang lawan hana patéh Allah Taala nafsu beureuji, até geuciptakan phon lé Allah. Tanyoe kan bék diperbudak lé keujahatan. Nah, ka bacut treuk. Iyyakum wal ghibah. Iyyakum wal ghibatu, ghaibatun asyaddu minaz zina, fa inna rajulun qad yazani fayatubu, fayatubullah alaihi, wa in sahibal ghaibata la yaghfirullahu lahu hatta yaghfira li sahibihi. Baik. Ha, neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, takuti olehmu, hai orang yang beriman, akan mengupat. Soe nyang taupat, mengupat akan orang lain. Pakon geuyue peutakot droe, artinya bék peubuet mupat, bék kamupat, bék kaupat gob, neupeugah lé Nabi. Pakon, ya Rasulullah? Maka bahwasanya orang yang mengupat itu terlebih jahat daripada orang berzina. Naudzubillah. Zina ka lheueh tadeungoe barô parah kan? Ha, zina barangkapeue ka lheueh geupeugah nyan brok seubroknya. Innahu kana fahisyatan wa sa'at sabila, wa sa'at sabila. Ha, brok, cukup brok kehidupan. Rupanya meunyoe dalam pandangan até Nabi peugah, ureuëng mupat leubeh parah bak ureuëng meuzina. Karena bahwasanya seorang laki-laki itu terkadang ia berzina, maka taubat ia. Na ureuëng geumeuzina. Dudoe geutaubat, até geutaubat ka geupeumeu'ah lé Allah kan. Meunyoe beutôi cara geutaubat kan geupeuamphon lé Allah. Fa innallaha yaghfiru dzunuba. Allah Taala akan neupeumeu'ah ureuëng nyang tem-tem taubat. Ureuëng Madinah, óh watée geutaubat, naudzubillah min dzalik, bék roh, tanyoe keuluwarga tanyoe, syedara tanyoe, aneuk tanyoe dan mandum syedara-syedara tanyoe, tameudoa bék rhot dalam buet nyang brok nyan. Na ureuëng ka teulanjur keuheundak, putra na ni dalam takdir Allah, gobnyan berzina dan Allah Taala juga mentakdirkan dia bertobat. Ka geutaubat ureuëng Madinah, maka diampuni dosanya oleh Allah Taala. Ka geupeumeu'ah lé Allah. Dan bahwasanya beda mupat ngon zina. Ureuëng mupat, ureuëng Madinah meunyoe geutaubat geupeumeu'ah. Nyan ureuëng mupat geuh, Nabi neupeugah bahwasanya orang yang menggunjing, orang yang berghibah akan orang lain, tiada mengampuni Allah Taala baginya hingga mengampuni baginya oleh orang yang diupat. Berat kan? Meunyoe zina geutaubat ju keudroe geuh ureuëng. Gobnyan ka geumeuzina. Geubeudôh, geutaubat, geuklik bak Allah Taala, geumeujanji han lé, geupeurbaiki keusalahan. Selesai. Tapi mupat leubeh parah bak zina. Geutaubat ureuëng mupat, han geupeumeu'ah lé Allah, meunyoe hana geupeumeu'ah lé ureuëng nyang keunong upat. Nyoe rot noe brat mupat deungon zina. Ya. Mantong meunyangkot deungon bah manusia. Nyang keujeuet hak hamba nyoe meukriet-kriet. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Marartu lailatal asra bi ala qaumin yahsamuna wujuhuhum wa adfirahum bi adfirihim." Faqultu, "Ya Jibril, man haula?" Neupeugah lé Nabi dalam hadis yang lain, adalah daku pada malam Isra dan Mi'raj, maka sampai aku kepada Baitul Maqdis. Watée Nabi bak malam Isra Mi'raj ka trok bak Baitul Maqdis, yakni pada malam Mi'raj itu, Nabi melewati satu jamaah. Bak pandangan Nabi, neupeuturi lé Allah Taala, neupeuleumah lé Allah atas kaum, padahal mereka itu menggaruk-garuk akan segala muka mereka itu. Na lewat, Nabi teungoh neujak ngon burak, deuh neungieng ureuëng klok-klok muka, ukée meuleumpah panyang-panyang, lagée butho mirah, lagée butho teuteul ukée, geuklok. Man meunyoe ngon ukée geuklok nyang teulheueh asoe, duroe asoe meuhana leukang asoe hana geupiôh geuklok sakét that-that. Geuklik ubé raya, tapi geuklok-klok laju. Tinggai tuleueng tok, tinggai tangkurak, oleh timoh lé asoe lom. Padahal mereka itu yang geukalon lé Nabi, maka padahal mereka itu menggaruk-garuk akan segala mukanya. Dengan kuku mereka itu, hingga luka segala muka mereka itu, berdarah-darahlah. Maka aku kata, hireuen lé Nabi hantom neungieng keujadian nyan, ngeuri that, sakét that. Neukheun lé Rasulullah, maka aku berkata, "Wahai Jibril, siapa mereka itu?" Soe nyan, ya Jibril, nyang ilanya droe keudroe ka imeuklok-klok sampai keudroe-droe nyan. Ha, iklok lé droe nyang lé até kabeh asoe droe, yak klok asoe gob, ibeudôh gob, iklok asoe jih. Dudoe geujaweueb lé Jibril, "Mereka itulah yang saling mengupat akan manusia dan menjatuhkan mereka itu di dalam kemaluan manusia dan menjatuhkan mereka itu di dalam malu manusia." Artinya memalukan akan hamba Allah Taala. Gara-gara geujak mupat gobnyan malée gob tu. Nyan gobnyan balasan Allah Taala, Muhammad. Nyoe tawoe inoe Muhammad tapeugah bak umat gata. Nyan awak mupat-mupat jameun Muhammad. Nyoe ka geupeuleumah bak gata. Tapeugah bak umat gata bék dimupat, umat gata teungoh lagée nyoe cit. Neuklik Nabi, neumohon bak Allah, neumeulakée bak Allah. Allah neupeugah, tugaih gata Muhammad peuingat. Keuheundak lôn, tapi lôn sayang lôn Muhammad keu gata. Nyan neusayang keu lôn, ya Allah, bék keu lôn tok, neusayang keu hamba droe daripada umat lôn. Neusayang lé Nabi, lé Allah Taala, seulama tanyoe hana tabenci Nabi. Geutanyoe hana tabenci Nabi. Geutanyoe sayang keu Nabi Muhammad. Han geupatéh lé Allah tanyoe sayang keu Nabi, meunyoe tanyoe uroe malam tailanya perasaan Rasulullah. Artinya tapeumalée Nabi dengan bermacam kesalahan. Semoga pengajian tanyoe uroe nyoe bermanfaat keu lôn, bermanfaat untuk keluarga lôn, bermanfaat untuk geutanyoe banmandum. Nyang ka tapeubuet, nyang ka salah, akui bak Allah Taala. Ha, kesimpulannya, ghibah lebih parah daripada zina. Orang berzina kalau bertobat akan dimaafkan oleh Allah bila tobat nasuha. Ureuëng nyang mupat, adak gobnyan ka geutobat geuklik geumeubaeu bak Allah, teutap Allah Taala gohlom geupeumaaf. Meunyoe ureuëng nyang taubat lé geutanyoe hana dipeumaaf, hana dipeumaaf. Nah, semoga beujeuet keu pelajaran, beujeuet kepada peringatan kepada geutanyoe, nah, beujeuet sebagai bahan renungan kepada geutanyoe. Nah, Beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang seulalu membicarakan kebaikan, baik dengan secara langsung ataupun dengan cara bermedia. Anggaplah media ini bantuan Allah, rahmat Allah Taala. Jadikan ini sebagai modal untuk geutanyoe tatamah nilai kebaikan. Nah, deungon na HP, jeuet tapeugah haba ngon luwa. Nyan ada aneuk muda, aneuk muda geutanyoe nyoe. Teuka toe-toe raya, geutanyoe telepon-telepon. Nyang na awak gampông dalam rantau, baik Medan, di Jawa, di Malaya, ipeugah, "Hai, takirém péng bacut-bacut saboh ngon aneuk muda raseuki keuh." Pakon, geutanyoe lagée biasa, beungoh uroe raya, di masjid na santunan yatim. Até-até buleuen Maulud, ka itelepon, ka ipakat ureuëng laén untuk meuseudeukah, gara-gara na HP. Ha, nyan meunyo teukeudi meunan-meunan tapakée, artinya nyang nilai-nilai kebaikan, alangkah sangat beruntungnya kita diberikan kenikmatan oleh Allah untuk menambah nilai kebaikan. Dan juga sebaliknya, meunyo tajadikan untuk kejahatan, maka kejahatan itu akan juga bertambah. Ha, sabab mandum na tanggong jaweueb baik di dunia dan juga akhirat. Semoga bermanfaat. Ha, bah watée laén tasambong lagi, berarti singoh beungoh akan tasambong lé Imam Ghazali mantong dalam bab perkara riba. Dengan kata Imam Al-Ghazali, "Uhiyallah ila Musa alaihissalam, man mata taiban minal riba fahuwa akhirun man yadkhulul jannah." Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Hai Musa, beurangkasoe mantong nyang maté jih, tapi rumpok taubat, beurangkasoe maté, tapi jih rumpok taubat daripada mupat. Nyan beutateupeue lé gata, hai Musa, ureuëng nyang tamong syeuruga, tapi salah, jih salah lam donya mupat teubi-teubi. Andai kata itaubat, lôn peumeu'ah," kadang geupeugah lé Allah Taala, "Lôn peumeu'ah, meunyo ka beutôi syarat lôn peumeu'ah." Tapi tapeugah, hai Musa beuh, awak mupat teukeudi tamong syeuruga keuneuk lheueh. Beuraya kan? Hana nyang tamong-tamong awai. Pakon jai that urusan ngon gob. Semoga wujud peringatan kepada geutanyoe. Wallahu.